Wel, mae'n amser i ni gael bach o sport ar ochr yma'r studio. Mae gen i gêm newydd o'r enw Curo'r Curiad ac yma i chwarae ni yma, Ed Holden! Nawr de, Ed, mae pawb yn gwybod bod ti'n gallu cadw rhythmau yn dda iawn gyda'r gig ti. Sut ti'n meddwl ei di gyda'r gêm yma? Ddim yn gwybod dwi rili ddim yn gwybod i fi just weld beth sy'n digwydd. Swn i'n gallu defnyddio tafod fi fel beat. Falle. Falle bydd yn helpu ti. Yn y mood, falle. Wel, rheolau yn syml i bwrw'r botwm lliw cywir ar yr adeg cywir. So na'n eitha hawdd. Dwi ddim cweit mor syml â hynny, yn anffodus. Os wyt ti'n bwrw fe'n rhy gynnar, neu'n rhy hwyr, ti'n colli pwyntiau. Ti'n deall? Deall y gêm? Fi'n credu bod yn deall. Mae fe'n barod amdani. Rhaid ti bwrw'r botwm ar ochr fyna, a na i ddim un o pob lwc i ti, Ed, cer amdani. Mae fe'n edrych fel sy'n fe'n barod, ty beth, ynddo? Gawn ni weld... Ydyn ni'n mynd i allu clywed unrhyw gerddor yn y studio? Falle, dechrau anffodus fan'na, achos bod ni'n ffili clywed cerddor yn y studio, mae'n siŵr bod chi'n clywed y gallu. Ond mae'na esgus i Ed yn fyna. Siŵr mae'n neud? Dyna mlaen! Nes ti bwrw nhw'n galetach, dwi'n meddwl. Bwrw canol y botwm, cer amdani! Dere! Na! O'n i'n meddwl falle bydde Ed yn neud ychydig bach yn well yn oed na hynny. Falle bod y sgiliau yma ddim cweit wedi hedfa cymryd o fe'n disgwyl, gawn ni weld. Mae yna brec gyda ti nawr, Ed. Cym 2 funud i dy hun. Meddwl, cer amdani! Mae'n mynd yn gyflym bach nawr, fes ti mynd amdani nawr. Dere mlaen, Ed! Dwi ddim yn mynd yn dda iawn yma, gwbl. Dyma tro cyntaf i Ed cael tro ar hwn, felly falle dylen ni rhoi bach o sympydd yn meddwl am hynny. Gai! Na! Mae'n colli nhw gyd! Der man, Ed! A ti'n neud e! Just yn stint ôl am nawn! Cer amdani! Cer amdani! Na! Iddo fe? Mae'n rili gas. Ta waith, Ed di wneud yn oce fan'na, minus 1,120. Mae rhywbeth yn bod gyda fe, mae'n siŵr, bod fe. Dyna esgus Ed, ta beth. Ond os ych chi'n meddwl allwch chi wneud yn well na Ed, mae'n tro i chi cael tro ar y gêm yma adre ar ein gwefan ni. Ewch chi 15.co.uk.